Kemarin pas lagi sakit tenggorokan minum ini pas malam, paginya udah nggak sakit lagi dong. Wah, alhamdulillah ya kalau kakaknya udah sembuh. Untung aja kakaknya ada stok madu sahila di rumah. Jadi enak deh tinggal langsung minum madu sahila. Nah, kalau kamu yang belum ngestok madu sahila di rumah, kamu bisa langsung check out sekarang juga ya. Karena mumpung lagi restock lagi nih. Dan lengkap banget semua varian ready ya. Mumpung banyak promo dan cashback juga untuk order via TikTok Shop dan DM Instagram Madu Sahila.